So maray na pon mga ka-ornamental. Dudumanon mingon yan si Sir Eric ta masipat man ako duman ki nagkapirang rancho na Kaleko. So duman ipapailing ta na digdi sa Bicol igwa naman kita ki breeder ki quality goldfish. Yun nga ito si Sir Eric. Pagabot duman mga master, mahiling nindo so mga quality breeders duman ni Sir Eric. That's why kumbaga nadadag ka ako magkuha sa iya ki rancho. Specifically Kaleko na rancho. So bali ang kukuha ta duman mga master, so output na kan sa iyang binakal na breeder hali sa reputadong seller. So kariban ko si Kalawa. Siya ang kariban ako niyan. So mga master, maduman ako na kami. Then ipailing ko na lang sa indo taod pag nyaw na kami duman. Sige. Ayan Sir Eric. So gusto magbakal kay Goldfish, PM na lang. Sabi ko na sa profile niya, account sa Facebook. So ninangani kami sa harong ni Sir Eric and bago man sa paghambog ining setup ni Sir Eric, ako so napili niya or napagkatiwalaan niyang magibukan sa iyang aquarium na with under sump. So uni is mga breeder na kinuha ni Sir Eric hali sa iba hali kay Sir MFL Goldfish. So high quality po talaga yung mga breeders ni Sir Eric. And good thing about that, English yun na, kumbaga, igwa kita ki mapagkukuhaan na ki mga quality rancho or even so maski mga medyo low quality, syempre may mga kaling man siya syempre sa pagbibreed. So igwa na kita ki mas haraning mapagkukuhaan. So ini po pala sa mga selected niya hali sa previous breeding niya na ini intended ni Sir Eric na i-grow out siguro. So ngun mahiling nindo mga magagayon po talaga so output kan sa iyang goldfish breeding. So yan, mas magayon ta day na kita magpaparata o ki dakulang risk para magkuha ki sira. So ni nga ni kinunan ko na magsipat. So sad to say, dakol nang nainot sa kuya magkuha kang mga kabreed ni Sir Eric na goldfish na rancho. Pero maski puro paano nakakuha magirari po kita diyan mga master ki, mga magagayon pa po talaga. F1 mo lang talagang tiyagaan na isipat. So depende na rin iyan sa masipat. Pwede man na kumbaga quality or pang pet grade lang. So yan, at least yung nga ito tigsabi ta na kita magpaparakuha sa harayo. So ang pinaka advantage kain sa tuya malilesen, so magkakaigo kitang mortality. Araw kang nahiling ko sa Facebook na medyo may mga problema si mga buyer na nagkuha sa harayong lugar para magbakal ki paninda-nindang goldfish. Kaya iyan dakulaon na bagay na ini sa tuya. Kumbaga dapat initigwa naman sa kita digi sa Bicol, try tama na suportahan ang mga breeder digi sa tuyang lugar bago kita magkuha. Kung siguro wala na, kung siguro talagang wala naman katong so araw kang tigahanap ta, pwede man kita maggirari mag-try magkuha sa ibang lugar. Pero as much as possible, kung so tigahanap kang sira, igwa naman sana po digdi, mas maray na i-support naman so mga local breeders digi sa tuyang lugar. Mas purpa makakakuha magaya kitang magayon araw kanin na select ko. So uni na nakauli na kami mga master. So pigpabayaan ko na si Clint na siya ang mag-release kan sira. Tanganing maski purpa makakod naman so aki ko. For sure aram ko mahilig man talaga ni sa sira si Clint. May hinagad nga ni siya duman na sarong sa dit na dimekin na
Mayan niya man na oro alagaon da. So iyan tigturo-turoan ko na tangay at least salit pa aram niya na kung paano mag-handle kang sira. Yan. Yan. Tay ko so pinasabay so tubig hali sa plastic para so tubig niya hindi di sa kuya stable manggiraray. Di masalidahan. So yan, mahiling nindo yan. Ang pinili ko kaya mga master, so ang mga curve kang kan lawas magayon buda so build kang sa tulak magayon oto so demeki na saro na hinagad ni Clint kay Sir Eric. So ayan, may saro digdi na unmold pero magayon ang magayon ang body structure pati so curve kang likod magayon yan sulas na i-release dyan ni Clint yung ito kaya kinuha ko siya daw unmold siya magayon po talaga so quality po talaga so niya so proportion so lawas niya magayon. So kung mamuya man kamo magbakal or mayan nito mag-inquire, try nyo lang na i-PM si Sir Eric Gabatan. So yun man sinayan mga master. So at least nagkaigwa ka mong idea digdi sa video ko na digdi sa tuya sa Bicol igwa naman po kita ki breeder ki quality goldfish. So kay puwanta na lang sigurong mag-select para mas makuha tapos yung mga mas magagayon or pwede man na kitang mainot pag nagsabi ni Sir Eric na may na siya, may saleable size na siyang mga breed niya kang quality goldfish niya. So kung di pa ka mo nakapag-subscribe, subscribe na lang kamo mga master and click the notification bell para parati kayong updated sa mga video na i-upload ko. Tapos paki-like and share naman mga master para matabangan nindo ang sakuyang YouTube channel para mag-grow. So, yun man sana. Salamat!